Тардан баран, көмүс аалыыта уһуктаах толбону тула ыһыахтаан күндээрдэ-күндээрдэ, үөһээ үрүҥ күн бүгүн үҥкүүлээн эргичийдэ. Үҥкүүлээн эргичийдэ, үҥкүүлээн дьэҥкэйдэ, уот ырбаахытын тэллэҕин тэлэмнэтэ тэлээрдэ, сир бүттүүнэ күлүм аллайар чаҕылын күүстээх күрүлгэнин кутан күндээрдэ. Бүгүн күн үҥкүүлээтэ, көччүйэ көрүлээтэ, бэйэтин кэрэтиттэн бэйэтэ үөрэ, кэрэтэ бэрдиттэн бэйэтэ кэмчиэрэ. Этиллибэт минньигэс иэйиинэн иэйэ, эриэккэс сыламынан иликтэн итийэ. Алаарар хараҕын Чаҕыл кыламаннарыгар сырдык үөрүүлэр сасыһа оонньоотулар. Умайар уоттаах уоһун тулатыгар дьоллоох мичээрдэр оҕолуу оонньоотулар. Бүгүн күн үҥкүүлээн түлээрдэ. Тиритэ, тэрэгэр түөһүгэр, солко былааччыйатыгар Лычыгыр таас тимэхтэрин тэлэртэ. Ийэ сирэ эмсэхтээбит эмиийэ, өлбүтү тыынныыр үрүҥ сөлөгөй томторо буолан туналыйа түстэ. Бүгүн күн үҥкүүлээтэ, күөрэгэй кинини эҕэрдэлии өрө көтөн тырыбынайан таҕыста. Үөрбүтэ бэрдиттэн, сөхпүтэ бэрдиттэн туох диэҕин билбэккэ биир сиргэ дьирибинэйэ турда. Бүгүн күн үҥкүүлээтэ, сир кэрэтиэркилэнэр туһун, кинини уруйдаары томторку тахсан, томторку тахсан чуочаллан туран, ис-иһиттэн сырдыы сыдьаайа, төбөтүн көтөхтө, минньигэстик мичийдэ. Онтон тулуйбата, эмиэ күнү кытта эргичийэ үҥкүүлээн дэгэчийдэ. Айылҕа бүттүүнэ күнү айхаллаата, күн курдук күлүмүрдүү күллэ үөрдэ. Субу күн чараҥ иһигэр уол кыыһын аан маҥнай убураабыта. Тыына хаайтаран түөһүгэр күн саҕын умайарга дылыта. Күннээх курдуга түөһүгэр кыыс төбөтүн бириирэ, саҥарбатар да уол түөһүгэр туох эрэ кэрэни сибигинэйэрэ, туох эрэ кэрэни сибигинэйэрэ, тыла суох бүтэйдии сэрэйиллэр сүрэх бэйэтэ эрэ билэр, таайан билэр эриэккэс тылларын этэрэ. Этэргэ дылыта бүгүн эмиэ таптал күннүүн үҥкүүлээтэ, таптал таас маҥан сибэккиитэ аан маҥнай бүгүн тылынна диэн. Аан маҥнай бүгүн тылынна, хаһан да көстө сибэкки, эминньэхтэн тэрийэ аалынна, сэрэнэн-сэрэнэн күн диэки. Күн кинини илиитинэн таарыйар таарыйбат, истиник имэрийдэ. Тихомир ким да истибэтинэн кистэлэҥтэн кистэллээҕи кэпсээтэ. Күн киниэхэ кыыы сылдьан мичээрэ-мичээрэ эттэ, чыычаах сыыһа тапталга умайан күн бүгүн кыыс саан бүттэ. Ол илиҥнээх түгэҥҥэ дьолтон ураты кыыс тугу да билбэтэҕэ. Кини бүгүн бар дьонтон ураты кынаттаах кыталык кэриэтэ этэ. Ол кыталык ол түгэҥҥэ суон соҕотох иэйиилээҕэ күнү кытары тэбис-тэҥҥэ умайар төлөн үҥкүүлээҕэ. Мин билбэппин. Күн үҥкүүлээбититтэн уол кыыһы убураабыта дуу, уоллаах кыыс уураспыттарыттан күн үҥкүүлээбитэ дуу. Мин билэбин биири, ол күн күнү кытта таптал үҥкүүлээбитэ. Күн анныгар соҕотох мин диирдии таптал үҥкүүлээбитэ. Күөх солко отунан сымнаҕас ньуолаҕа төкүнүйэ сылдьар көмүс мээчик буолан, сардаҥаны тырымната оонньуур чап-чараас кынаттарыгар уйдаран, чырыптыыр чыычаах оҕото буолан, үрүмэ долгун дуйлаахтаммыт. Үөрүү чаҕыла кынаттаммыт. Үп-үрүҥ үрүмэччи буолан тапталын күлээбитэ. Таптал көччүйбүтэ, күөлэһийбитэ, күн бэйэтэ көҕүйэр көрүн кини көрүлээбитэ. Таптал үҥкүүлээбитэ. Ол күн, ол түгэҥҥэ, ол чыпчылаҥҥа буолуо, баҕар, хара сор, хаан ытырыылаах хара суор буолан, хаһыырбытынан таҥнары сатыылаабыта. Ол күн, ол түгэҥҥэ буолуо, баҕар, бар дьоҥҥо, икки атахха, аана суох амырыын алдьархай, иитэ суох идэмэрдээх иэдээн, өһөх харахтаах, буордаах муостаах, сүүл оҕус көҥдөй дүлүҥ куолаһынан айаатаан дьаҥ салыйбыта. Ол күн арылымаҥан халлааҥҥа хара балахай, ыас хара былыттар өрүтэ сырсан үөмэхтэспиттэрэ. Үрдүк мэҥэ халлаан өһүөлэрин үлтүрүтэ көтүөхтүү үтүрүһэн лоһугураспыттара. Сир сиктэрэ сиритэ барыахтарыны илбис кыыһа иирии күлэн лаһыгыраппыта, этиҥнэр этиҥ ичиҥнэрэ тиккириһэ саалла иэһийбиттэрэ. Сэрии буолбута, уот турбута, силлиэс иһиирбитэ, эһэ часкыйбыта, бөрө угуйбута. Хаппыт мас уолуйан хаһыырбыта. Өҥкөр таас үрдүк очуос, өмүрэн чачайан, үлтүрүйэн таммалыы-таммалыы үөгүлээн бытарыппыта. Ол күн сэрии буолбута. Сэрии буолбута. Аан маҥнай оботтоох буулдьа уолан бэрдин сүрэҕин туһулаан тускутуу көппүтэ. Аан маҥнай буомба ийэтин эмиийин астына эмэн утуйбут оҕо чуумпу чуулаанын чопчу туһулаан иһиирэн сирдьигинээн түспүтэ. Аан маҥнайгы ынырык ыадар хаантаан көмүс соҕотуу долгунунан күөгэлдьиэ оонньуур үүнүүлээх бааһына төрөлкөй олоҕор куолаһын тоҕута тэспитэ, үлтү үктээбитэ, хара буорга хампы тэпсибитэ. Ол күн хааннаах тумустаах хара сур харадьай иччитэ буолан халаатыы халахаччыйа хараара күлүкүччүйэ иҥсэмэнигинэн иэрийэ илэ көстөн нэлэгиччийэ илбистээх ирбиэнньигин күнү илэмэнирийэ үҥкүүлээбитэ халлааҥҥа хаһыырар халыптыыр хара суор кытара хараҥа барыта хамсыы халҕаччыйа түспүтэ. Хапчааннаах хайалар хаспахтарын аайыттан тоҥ бэкир күлүктэр туран кэлитэлээбиттэрэ. Күнү күндүү күлүгү түспүттэрэ, барыны хаххалыы бадараспыттара. Арҕааннаах арҕах хорунан аппалартан бадараан бырыы сыттаах батыктаһар барыардар манан күкү балаҕырда баараҥнаспыттара, барыгынчыспыттара. Хара суор хаһыыра халаахтаарын халаахтаатаҕын аайы халлаантан хара тордох таммалаабыта. Өлбөркөй үҥнэммит үн кырсукка хаан таммахтар бырдаҥаласпыттара. Ол аайы хара суор ордук оботура кыланара, ордук өрөгөйдүү часкыйара, өрө көтөн күлүкүччүйэрэ. Халыс илиэс халаатыыра, тиэрэ маара тала истиирэ. Таҥалайын таҥсыйара, тумсун чугурҕатара. Ол күн сэрии буолбута. Халлааҥҥа нүһэр этиҥинэн табык охсуллубута, халлаан киҥкиниир киэҥинэн дьөллөркөй күпсүүр оонньообута. Ол күн хара суор сор үҥкүүтүн үҥкүүлээбитэ. Сэрии буолбута. Ол кэмҥэ, ол күннэртэн, ол күннэртэн биирдэстэригэр салгыны сэрии ыар тыына ыга баттаан ыараппыт киэһэтигэр, алааһы сэрии итии суоһа тубарсыппыт киэһэтигэр, тиэргэннэри сэрии түҥ күлүгэ бурорсуспут киэһэтигэр, киэһэлэртэн кэрэ-куру биирдэстэригэр Дьөгүөр Баһылайапка бэчээттээх бэбиэскэ кэлбитэ. Сэриигэ күн сарсын барар буоллум диэбитэ. Барар буоллум диэбитэ бэбиэскэ. Барар буоллум диэбитэ дьиэтэ. Барар буоллум диэбитэ ийэтэ. Барар буоллум диэбитэ сүрэҕэ. Ырыых ыраах, ханна эрэ. Лүҥсүһэр пушкалар сөҥ тыастара кини кулгааҕар кутуллубуттара. Түүҥҥү саһарҕаны өрө салыы умайар, ыраах күүдэпчилэнэр сэрии уота кини хараҕар күлүмнээбитэ. Урут ханна эрэ саһан сыппыт уордайыы, абарыы, хам тутар хараастыы, өһөгөйдөөх өһүөн кыланар кырыыс. Уолун эдэр сүрэҕэр хабыр хахай буолан хам тутан уһуктан, уолуйан урбачыһан барбыттара. Уолан туҥуй сүрэҕэр Сырдык харыҥа кырбаһа бытарыспыттара, сырдык харыҥа бытарыттан ылбыттара. Тыаһа суох чалҕаннар, тыаһа суох этиҥнэри этитэн дьигиһиппиттэрэ. Уол этэ итийэ-итийэ тымныйбыта, иэдэстэрэ илийэ-илийэ куурбуттара. Дуу, утуйбатаҕа. Уута үрүҥ туллук буолан үргэн көппүт этэ. Үргэн туман курдук үрэл гыммыт этэ. Аа-дьуо таҥнан, алааһыгар тахсан, кэри-куру кэриилэри кэриччи көрө турбута. Оол, убайын аах түптэлэрин буруота, уһаан, намылыйан, оргууй аҕай сыылан кыракый эниэ устун, кылаах силиэ сыыйыллан, күлүгүрэ өлүҥкөрбүт көлүгүччээ тиийэн күөгэлдьийэ кутулла турар. Тулуйбатаҕа, тутуһан турбут тоһоҕолоох күрүөтүттэн араҕан, чугас тумул диэки суола суох хонуунан сукуҥнаан оргууй аҕай уоран үөһэ тыынна. Уолугунаһан уһуутаан ылла, хааман истэ кини, хаамта кини. Кэргэннээҕэ буоллар, кэрэ да буолуох эбит. Кэннибэр хаалар киһилээх буолуох эбит. Кинини кытта билигин иччин кэпсэтиини кэпсэтэ сатыах эбит. Ол оҕо диэн, оҕо барахсан диэн. Оҕолоох буолбут киһи олус да үчүгэй буолуо эбит. Өлбүтүҥ иһин өтөххөр киһи хаалар. Охтубутуҥ иһин оннугар киһи хаалар. Аан да дойдуттан сүппүтүҥ иһин ааккын ааттатар киһи хаалар. Уу, оҕо диэн. Оҕо барахсан диэн. Баар буоллун, баар буолбут буоллун. Урут санаабатах эрээри, ону билигин ахтыма. Суох. Суох аата суох. Суоҕу суоруллубат. Итини барытын иҥини дьиктини этэ сатаныллыа да суоҕу эн эрэ санатаҕын. Эн эрэ. Ааныска. Ааныска диэн кыыс. Аан дойдуга баар. Ааныска диэн кыыс аҕыс биэрэстэлээх арыылаах ферматыгар баар. Ааныска диэн кыыс алҕаска буолара дуу, арай биирдэ астына убуратан турар. Астына буолан. Астына буолбатах. Ама ким аан маҥнай убура астыммыта кэлиэй. Маҥнайгы убураһыы диэн хаппыт, хагдаҥ окко түспүт хатан, хатан кыыма. Маҥнайгы убураһыы диэн утатан өлөн эрээччигэ уоҕугар алҕас түспүт суос-соҕотох таммах. Маҥнайгы убараһыы диэн аччыктаан быстыбыт киһиэхэ аанынан аҥылыс гынар ас минньигэс сыта. Эдэр уол атахтара ханна баралларын бэйэлэрэ эрэ билэллэр. Кимтэн да ыйыппакка таптаан хаамар ылбыттарын була охсон тиийэллэр. Сүрэх баҕатын сыыспакка ааттаабатах сыһыытын кэриэтигэр киллэрэллэр. Ыраах буоллун, сылайбакка, тустаах киһин дьиэтин аанын боруогугар тиэрдэллэр. Чараҥҥа барбыттара, чараас сону бүрүнэн, тохтуу-тохтуу хаампыттара, сиик көбүөргэ үктэнэн, үрүҥ түүҥҥү үүт тураана түү суорҕана бүрүйэрэ, чараҥ түүҥҥү чыычааҕа ыллаан иһэн иһийэрэ. Маннык кэмҥэ кистэл бүтэр, кистэл бары аһыллар. Дууһа тута чэпчии түһэр, дууһа тута сылаанньыйар. Кистэллээҕи аһыстахха киһи ордук чугасаһар. Итэҕэйсэ санастахха илии бэйэтэ куустуһар. Маннык кэмҥэ тугу этиэххин олорчутун умнаҕын, туоххун бары туох диэххин этиспиттии санаһаҕын. Бэйэҥ баҕар этимэ, Билиэхтээх ээ бэйэтэ, саҥарбатын ээ кини, санаан таайыа туох диэххин. Кус, кус, кустуһаннар хаалбыттара, кустуһаннар турбуттара, кустуһаннар олортара, хоммуттара ол томторго. Уйатыттан чарчыгынай урут туран аймаммыта. Кыыс тиэтэйбит, тиэтэйбиттии баттаҕын тарааммыта, ытаан испит халтаһатын ытыһынан хаммыта. Булгу буолуох буолара, күүтүүтэ баар ыарахан, арыы үөһэ тыыннарыаҕа, быһаарыллыах быһаарыллан. Үөһэ тыынаҕын Кыаҕа суохпар кыайбакка, хайдахтаах да гынаммын, халбарыппат дьыалаҕа көхсүм билэр, ытааҥҥын да көмөлөһүө суохтаахпын. Син биир кыана сатыаҥ да, сэниэҥ эстиэ ытааҥҥын. Бэйэҥ өссө билбэккин, тугу, тоҕо оҥорбуккун. Кэлин бэйэҥ бэркиһиигин тоҕо оннук буолбутун. Дьөгүөр аа-дьуо төннүбүтэ, бастаан аа-дьуо хаампыта, туох буолбутун эргиппитэ, туох буолтуттан куттаммыта. Ыарахана, кытаанаҕа маҥнай кыыска чугаһыыр, ыарахана, ыарыылааҕа кыыс санаатын таайа сатыыр. Онтон сэрии бэбиэскэтэ кып-кыракый кумааҕы төлө тардан кэбистэ, кистэллээҕи, сабыылааҕы. Бүтүөх бүттэ, буолуох буолла. Барыта сөптөөх курдук. Дьөгүөссэҕэ туга хаалла, бу дойдуга мантан ордук. Түгэҥҥэ сэрэйбэккэ кэппитэ, кэппитэ бу баар күҥҥэ олох дьиҥнээх сүгэһэрин Ол сүгэһэр ыарахана билигин туох биллибэтэ, кинини дьол кыната көтөхсүһэн испитэ, уол хардыытын кэҥэппитэ, улам биллэр тиэтэйбитэ, улам биллэн испитэ сэрии тиэтэл илдьитэ, сэриигэ наар тиэтэйии, сэрии айана наар сэлии, биллэ охсор кини тыына. Бэл бу кэтэх ыраах тыылга Ааныска аҕата ыйыталаһа ыйыппата тугуна, көрбөхтөөн эрэ ылла, көхсүнэн буолан хаалла. Кыыс иэдэһэ итии гынна, кыбыһынна, хара түстэ. Тугу эрэ умнубута, тугу эрэ сыыспыта, тугу туох эрэ ыар дьыалата оҥоһуллан хаалбыта сүрэҕин ыга тутта, сүрэҕин дьэ соһутта, сүрэҕин дьэ уолутта. Халҕаны тэлэ тэбээт, тыастаахтык саба аста. Ынахтарга тиийэн иһэн солуурун киэр элбиттэ, хотон кэтэх өттүнэн ойуур диэки тэбиннэ. Онно тиийэн күөх окко умса түһээт ытаата. Уоскуйбакка, тохтообокко туттуна да сурумматта. Ытаабыта тиэйэ сылдьан, абатыттан сир кырбыы, билэр-билбэт тылынан сэриилэрэ диэни кырыы. Хампахтаан ис Дьөгүөрчээн буруйар Сибиир диэнин төлө көтөн Күүттүн баҕар өлөр өлүү Күүттүн баҕар өрөгөйдүү Эн ыйааҕыҥ ыарахан Эн ыллыгыҥ соҕотох Эн хайаан да барыахтааххын, дурда-хахха буолуохтааххын. Биһигини быыһыахтааххын, сиэри хаайда өстөөхпүт. Суос-соҕотох көмүскэлбит, суос-соҕотох эрэлбит эн буолаҕын көмүспүт. Сиэри киирдэ өстөөхпүт. Эн соҕотох буолбатаххын, бу буурҕаҕа сөрөппүт. Эн соҕотох буолбатаххын, өргөс тутан өрөгөйбүт. Эн суолуҥ улуу дьоллоох, улуу бэртэр суоллара. Эн аналыҥ улуу аналлаах, улуу кэмнэр аналлара. Баҕар хайыахпытый, сүтүөҥ баҕар хайыаххытый. Өстөөх кэллэ өлөртөөрү, аал уоппутун көмөттөөрү. Көлө гынан көлүнээри, тойон буолан күннээри. Эн кэккэҕэр мөлүйүөннэр, аҕалар, уоллар, сиэннэр, нуучча, грузин бэртэрэ, омук-омук үтүөлэрэ. Эйиэхэ ханна тиийбит сириҥ буоллун сахаҥ төрүт сирэ, ханна тиийэн көрөр күнүҥ буоллун сахаҥ сааскы күнэ.